Autotund. See on saade sulle, kui sul pole päris ükskõik, millise autoga sa sõidad. Tere, head kuulajad. Autotund alustab autouudistest ja liiklusuudistest rääkimisega. 25. septembril mina olen saatejuht Hans Lõugas. Tarmo Tähepõld on teine saatejuht. Meil on üks külaline ka, kellest kohe räägime. Aga mis tänases saates teema? Teema on see, et kiivrit tuleks kanda. Ja teine teema on üks autouudis, mille puhul on ka kiiver väga oluline element. 2 kiivri uudist järjest, aga kui maailma suurlinnas käivad autonäitused suured, siis on meil ka meie kohalik oma suur motoshow tulemas. Politseil on võib-olla varsti üks järjekordne uus mänguasi, millega meid liikluses korrale kutsuda. Ja räägime ka ühest uuest linnamaasturist ja saate teises pooles pikemalt proovisõit klassikuga. Moodsa ja uue tõesti klassikuga. No nii, lähme siis uudistega liikuma. Miks on kiivri uudised alguses? Sügis on käes, ilm on ilus. Võib-olla veel mõtlete, et võtaks jalgrattahooajast viimast, siis see on minu isiklik soovitus teile. Kiivriga, tehke seda kiivriga. Lihtsalt väike seik minu enda eilsest õhtust. Sõitsin jalgrattaga, senikaua kuni esimene jalgratas rattal enam ei liikunud. Ilmselt oli süüdi selles üks teine väike jalgrattur, kes pani ratta vahele mingi eseme. See oli vist seljakott või kaigas. Ja. Kas viskas isale kaika kodaratesse? Sisuliselt juhtus nii. Õnnestus üle lenksu siis käia ja panna peaga vastu maad. Täiesti ilusal, rahulikul pargiteel, et ka kui te ei kipu autoteele, kandke kiivrit, et minu oma kiivrit mõnusasti rammisin vastu maad, pea kumises, aga olen täiesti terve. Päratud mõningad kriimustused. Ehk siis kiiver pähe ja sõitke ilusti kaherattalisega. Just, et mina selle uudise siia sisse surusin, sest on nii hea meelde tuletas. Mina ise sõidan harva rattaga, kui ma sõidan, siis sõidan ilma kiivrita, sest et jube ebamugav on ta ja küll, sada häda. Ja iseendaga olen jube rahul, sest ma ei sõida ju autotee peal. Mul ei juhtu ju midagi. Ega ma kõndides ju ka kiivrit ei kanna. Aga ikkagi vist tempo on natukene teine ka kõnniteel sõites ja see kõrgus, kust sa alla tuled ja ühesõnaga Antsu juhtum oli väga hea meelde tuletas ise endale ka. See on nägu on üllatavalt terve samas, ma vaatan. Jah. Kas käisid otse pealae peale nagu? Küljega ja kõps maha, et paar sentimeetrit lahutas mind ja asfalt. Meil Autogeenius portaalis on ka pilt üleval. Hans tegi pildi rattast, mis ei ole väidetavalt fotolavastus, mis oli täpselt ratas jäi peale õnnetust tagurpidi lenksu ja sadula peale. Mäletate, kui lapsena, kui kett maha tuli, siis sa panid ratta niimoodi, et ketti peale pan. Mul pea kumises minut aega ja siis vaatad ringi, ratas seisab ilusti, ega see teed ainult valet pidi ja ühesõnaga kiivrist on kasu sellel ühel hetkel miljonist, kui seda vaja on. Aga Tarmo on veel kiivri mõtteid. Jaa, Tartu autonäitusest kohe räägime. Üks uudismudeleid, mis seal on Suzuki Jimny, üks hästi kihvti välimusega väike maastur, mis on vahelduseks päriselt maastur, raamil ehitatud, tõeliselt karm, mitte maastikuhunt, aga maastikuhundi kutsikas. Ja eriti meeldib see millegipärast Hans Lõugasele, kes on juba kuude kaupa käinud ja küsinud, et kas me sellega millalgi proovisõitu teha saame. Lõpuks saame, nüüd on see tulemas. Hans Lõugasele on proovisõit reserveeritud. Sa kulutad seda väga suurelt välja. Ja, aga ühtesi on tulnud ka uudis, et viimastes Euro NCAP testides, mis testivad autode turvalisust, Suzuki Jimnil kahjuks väga hästi ei läinud, et mis viibki meid selle kiivri teemani, et kas lähed proovisõidule kiivriga? No tuleb vist minna, jah, eile õhtu õpetas. Saates on külaline ka jõudnud tutvustada Kaur Ilves jällegi meie staažikas proovisõitja. Sa vaatasid seda videot, mis Jimny? Ja ma vaatasin et mis ma oskan öelda, et Renault teeb väike autosid, mis saavad 5 tärni ja millegi pärast kere ei lähe kortsu, aga see Jimny nägi välja selline, et ega nagu väga avariid ei taha tega teha, aga et parem on vältida. Üsna kole oli, jah. Seal oli tegelikult, eks ju, need tärnid, miks näiteks Dacia Duster on 3-ga, on mitte, et ta läheks väga rohkem palju kortsu, vaid tihti on põhjuseks need, et seal on seda ohutusvarustust, igasugused veojukontrollid, mis tänapäeval on, et neid on vähem ja see juba võtab tärne maha. Aga Jimny puhul oli põhiline, mis välja toodi, et juhi turvapadi ei avane piisava tugevusega, nii et hea paugu kõrval jõuab see pea ikkagi roolini.
ja siis läheb padi tagasi selle. et see oli üks põhjus, et mis nagu ei tulene mingit pidi auto suurusest, hinnast või millestki muust, vaid puhtalt tehnoviga. Samas ma arvan, et see on suhteliselt lihtne parandada, et nad lihtsalt rohkem dünamiiti sisse. Tootmises rohkem dünamiiti. Ja siis oli seal ka külgkokkupõrkes vist võib saada vigastusi. Aga samas arvestades auto väga kiire ei ole ja loodetavasti sõidetakse sellega rohkem metsas, siis et see väga raskeid vigastusi kellelegi ei tekita ja Hans sõidab ka hästi ettevaatlikult, eks. Väga ettevaatlikult, vaatan, et keegi kaikad kvadratesse ei paneks. Aga nende eurotestide puhul, mis ma veel tahtsin, naljaks on see, kui kunagi neid hakati tõsisemalt läbi viima ja niimoodi iga auto kohta uudiseid lugema, siis kõik saadavad uudiseid, kui nad saavad 5 tärni. Aga 5 tärni on tänapäeval juba tegelikult standard ja uudis on siis, kui keegi saab mingil põhjusel vähem. Just, et sellepärast neid asju tuleb aeg-ajalt välja öelda, et mingil hetkel sai see standardiks tõesti, et sa enam ei vaata neid tärne, sest sa eeldad, et normaalne auto, tal on 5 tärni olemas. No võiks olla teine asi, mida ilmselt tasub vaadata kindlasti, et vaadake seda videot ka ikkagi internetist, et see on väga-väga hariv, eriti nad on natukene minust sellist nagu mängulisust ka sinna toonud, et aegluubis näidatakse ikkagi, kuidas plekid vaikselt deformeeruvad ja kui kaugele tuleb see metallist post näiteks salongi, kui sa küll käes millegi asja vastu lähed. Et lihtsalt niimoodi profilaktiliselt mõttes ka. Ja muidugi tuleb vaadata seda, et probleem on sellest, kui auto läheb katki, auto peab katki minema. Probleem on sellest, kui need reisijate ruumi läheb väga palju asju tungib. See visuaal on kohutav, aga et lõpuks on see, et mis nende mannekeenid, andurid näitavad, et kas kaelast käib läbi liiga tugev jõnks või ei. Mis siis on tulemas, kus seda sama Jimnit ja teisigi näha saab, on vist selle nädala lõpus juba. Avatakse siis meie oma, mitte küll Pariisi, Moskva, Los Angelese autonäitus, aga hoopis Tartu Motoshow. Et kohalikul murukamaral vist kõige esinduslikum selline tõesti mototehnika ju mess, sest et seal peale autod ja näiteks on NATO lahingugrupp. Tuleb näitama oma asju. Hästi palju rasketehnikat on, veoautod on hästi palju pidi olema esindatud just neid matkasuvilaid ja autosid, hobiautod on väljas, proovisõiduala, kus saad kohe oma lemmikutega minna proovisõitu tegema, aga see Tartu Motoshow on hea näide sellisest õnnestunud regionaalpoliitikast, mida küll keegi otseselt läbi viinud ja keegi mingit toetust sellele ei määranud, aga legendaarne Motorexi näitus Tallinnas pani rasketel aegadel pillid kotti ja ei ole neid siiamaani suutnud välja võtta. Selle asemel on Eesti suurimaks autoshowks, mis on päriselt suur, mitte et ta ei ole nagu et 2-3 firmat, vaid aga et miks tasub motoshowd külastada, et toodi välja päris oluline on mitte sellepärast, et sa nüüd lähed vaatad seda uut Toyotat või Mazdat või seda pilti vaadata või salongi minna, aga see on see, et sul on kõik või väga palju autost toodud ühte väikses kohta kokku. Sa saad kohe minna, nii ma proovin, istun selle auto tagaistmel, juhul kui sa oled ostuhuviline või lihtsalt autohuviline. Nii, nüüd ma lähen kohe kõnnin 2 meetrit edasi, ma istun selle auto tagaistmel. Kuidas selle uks teeb häält, kui see kinni läheb? Et see on selline väga hea tarbija mess. Ja võt täpselt, et salongid sa ei pea 10 salongis käima üle linna, vaid sa saad ühes kohas käia, et sellistel messidel minu arvates, erinevatel tehnikavaldkonna messidel on alati suur väärtus, kui nad ei ole ainult suletud siis oma valdkonna siseinimestele, vaid piletiga inimene tänavalt saab ligi, et tõesti teha neid otsuseid selles osas, et võrdleb siis otse neid autosid, vaatab uusimat tehnoloogiat, kindlasti on seal müügijuttu täis, loomulikult on, aga ikkagi sul on võimalus võrrelda erinevat müügijuttu, ja sealt siis sõeluda välja omale vajalik info. Just, ja see proovisõiduala ka iga aasta aina suureneb, et sa päriselt saadki väga paljud enda autod kohe minna, aga teha selle proovisõidu kokku leppida. Hästi suur väärtus on just selle võrdluse, ma tahtsin öelda, see, et sa saad hüppata ühest autost teise, võt see on see, millest natuke võib-olla praegu veel auto siin geeniuse testises puudust tunneb, et kihvtaks see, et võtad 3 autot, paned kõrvuti ja sa hüppad niimoodi ühest teise, siis on sul emotsioonid värsked. Et aga minge Tartusse ja kogege. Seal uudismudelitest, mis võiks ütleme, tavapublikule huvi pakkuda või siis kellel ostumõtted peas on, näiteks uus Ford Focus, täiesti uus, see millega mina käisin suvel sõitmas Prantsusmaal, on nüüd lõpuks jõudnud Eestisse ja rahvaauto, kas tuleb hitihoiatus, uus Honda CR-V. Tõsi ka, jah? Jaa, Hyundai Santa Fe, suurem linnamaastur, siis sama Jimny on ja tuleb seal välja just näitamisele. Kes ei ole veel näinud näiteks uut Kia Ceedi, mis on küll suve alguses juba, siis eksklusiivsematest sõidukitest peaks kohale jõudma, ma rääkisin Ameerika autoga
Lincoln Navigator, mis kõikide asjaolude kokku langemisel jõuab Paldiskist otse põhimõtteliselt treileri. See lihtsalt pidi olema nii imposantne ja see Ameerikas pidi nii hästi müüma praegult, et ei jõuta ette anda, et see nagu pidi olema Ameerika tõeline vastus näiteks Range Roverile. Escalade, Cadillac Escalade pidi selle kõrval olema ikka igav ja plass auto. Nii ootame huviga. Selge, motoshow Tartus selle nädala lõpus, minge vaadake järgi, teeme siia meie väikese pausi. Autotund. No nii, lähme autotunniga edasi. Me rääkisime motoshowst Tartus, mis toimub, kus muide on ka, ma vaatasin lihtsalt selle kavale peale puht elektriauto huvilisena, siis seal on väga palju rõhku pannakse selle aasta, sellele näidatakse, kuidas 2 minutiga laadida autosse 400 kilomeetrit sõiduulatust, tehnoloogia demod, igasugused kasutajalood, et jällegi see on see tarbija harimise koht, et sa elektriautot ära usalda seda, mis sa loed internetist ja kuuled müügimehelt, vaid räägid tarbis inimestega, kes seal on ise sellise masinaga sõitnud, on ju. Ja kui me siin nüüd räägime asjadest, mis meile meeldivad ja silma jäävad, siis ma unustasin välja tuua, et kui eelmine aasta oli selline eraldi telk Jaapani legendaarsetele sportautodele, no inimesed olid toonud sinna oma hobiautosid, Nissan GT-R ja siis see aasta on telk pühendatud Itaalia autodele. Sinu süda sooenes? Minu süda sooenes, ma just leidsin veel ühe põhjuse, miks Tartusse minna. Lamborghini, Alfa Romeo, pressiteatest nägin, mainiti ka Ferrarit, ühesõnaga see on ju ka Itaaliast, jah? Jah, et ei ole päris ainult selline igav tarbijamess, kus ma lähen ostma omale asjalikku igapäevasõidukit, vaid ka midagi hingele. Nagu mainisin ka hobiautod, et on ka meie oma toimetusest inimene vist siin hobiautoga välja minemas, aga vaatame seda siis juba järgmine nädal, kas jõudis kohale. Selge. Räägime nüüd natukene siis liiklusest korraks ja mulle tundub, et see on saanud sel sügisel või sel aastal mingiks selliseks mantraks, et liikluses kõige ohtlikumad on igasuguse telefonide ja asjade kasutamine. Ja ühest küljest ma saan aru, et see on nagu probleemile seletuse otsimine, et Eestis on sel aastal hukkunud liikluses palju rohkem inimesi kui eelmisel aastal hukkus. Mis siis juhtus, inimesed küsivad, aga teiselt poolt on ka, ma usun, et väga paljudel on isiklikest kogemustest näinud või kogenud, et inimesed kasutavad rooli taga väga palju telefone. Ehk siis Tarmo, sa ütled, sul on ka telefoni sõltuvus? Jaa, ma see nädal tunnistasin selle ka meie portaali veergudel üles. No tulenes sellest eelmise nädala saatest ja kirjutusest, kui ma Indrek Koemetsaga käisin rääkimas, et mis võiks olla selle tänapäevase katku lahendus. Ja ma ise mõtlesin ühe asja välja, kirjutasin sellest siis ka soovituse. Mis see on see lahendus? See lahendus on väga lihtne, et see on selline natuke nagu anonüümsete alkohoolikute või sul on vaja tuge. Sõbrad, kaaslased, kolleegid peavad sind aitama. Selles mõttes, kui sa kirjutad kellegile Messengeri ja ta vastab sulle, ma olen roolis, aga räägi, siis üllatus, ära lihtsalt räägi. Ära kirjuta mitte midagi talle edasi. Või kui sa tead, et inimene asus just praegult kontorist kuskile minema, kuhu ta peaks näiteks tunni pärast kohale jõudma, sõidab Raplasse, siis ära saada talle e-maili või ära saada talle sõnumit. Helista talle ja kui sa kuuled väga kumisevat häält, kus just ma olen roolis, ma olen hands-free, siis tal on hands-free. Kui ta räägib väga selge ja puhta häälega, siis tal on see telefon kõrva ääres. Ja teine samamoodi sekkumislahendus on see, et kui sa istud juhi kõrval, põhimõtteliselt kogu aeg nagu bitid-baidid liiguvad, telefon on käes, sa näed, et ta ei tegele praegult mingi tohutu kriisi lahendamisega, vaid ta lihtsalt, ma ei tea, vastab täiesti tavalisi küsimusi. Siis karm sekkumine, võtas telefon, viska taha istmele. Mis ta teeb siis? Jääb põlvedega roolist kinni ja kinnitab selge, siis on asi patoloogiline, siis lahku autost ja ära sinna kunagi naase. Et sellised nagu, endal on kõige raskem ju alati seda, et ma panengi nüüd see telefoni ära. Ma olen ennast nüüd hakanud jälgima, eriti kui sa portaali veergudel ennast sõltlaseks tunnistad, siis on see juba esimene samm, eks ju. Aga kui teised ka, et ühesõnaga, jõuan tagasi Indrek Koemetsani, kes tõi välja, et 10-15 aastat tagasi tundus normaalne peale grillpidu, peale 2-3-4 õllet, kui sa ei olnud veel täis, vaid niimoodi teadsid, et oled võtnud. Sõideti koju ja kõik teised vaatasid seda, et ei kiidetud heaks, aga see ei olnud ka selline, kuule, davai, võtmed annad siia, sa ei lähe mitte kuhugi, jääd ööseks, ma teelin Taxify sulle. Sina ei saa sõita, sa oled joonud ju, sa olid õlut. Läks. Aga nüüd see enam ei ole kuidagi normaalne, vähemalt minu ringkonnas, võib-olla mul on vanemaks saanud, et seda ei lubata.
ja sama asi võiks olla siis, jätame nagu selle 10-15 aastat arengut nagu ise reguleerumist vahele, vaid hakkame kohe sekkuma. No kui me ise ei tegutse, siis tegutseb politsei, sellepärast, et see oli ka eelmise nädala uudis, et politsei oli kutsunud kohale müügiesindajad ühest firmast, rahvusvahelisest ettevõttest, kes näitas neile tehnikat, eritehnikat, mis saab paigaldada siis sõidukitesse, patrullautodesse, mis teevad siis videopildi analüüsi ja tuvastab, et kui seal juhi õiguni ma ei tea, kas see tehnika on mõeldud patrullautodes või statsionaarselt tee äärde, aga kui kaamera tuvastab, et on inimene rooli taga ja tema pilk on mujal ja tema käes on midagi, mis siis vastab ette antud mustrile, siis kohe läheb tuluka põlema. Ehk siis automaatkontroll selleks, et me ei saaks kasutada rooli taga seadmeid. See on realistlik, see on olemas ja võib olla ka varsti Eesti politsei arsenalis. Ja ma täiesti 100% olen nõus sellega ja et probleemiga tuleb tegeleda ja teine asi, kuskilt uudistest lugesin väga hea näide, et ütleme, et kui sa ei ole roolis, oled kõrvalistuja näiteks, liiguta maanteekiirusega, pane silmad korra lihtsalt 3-4 sekundiks kinni. Ei tahaks. ja siis mõtle, et kuhu auto selle ajaga jõuda saab, ikka väga kaugele. Maanteel sa läbid 3-4 sekundiga niisugune, ma ei tea, 100-150 meetrit puhtalt pimedat sõitu. Väga palju võib juhtuda sellega. Aga kas see politsei seade, mida nad katsetasid, kas ta mõõdab ka kuidagi andmepakette, mis sellel hetkel või nii peenda ei olnud, et ta vaatab, et sealt autost liiguvad tohutud andmed edasi-tagasi? Ei, see oleks ilmselt privaatsuse riive ja mis iganes veel ja kui mitte nii täpne, sest see telefoni andmed vahetada siis ka, kui ta on ütleme, et su käes on ju, aga see peaks olema puhtalt see pildi analüüs, mida juht sul rooli taga teeb. Ustasena politsei sekkub sinu Messengeri vestlusse. Lõpetage kohe. Veebikonstaabel tuleb. Kas moodi lähevad varsti jälle tumendatud aknad? 90-ndad on tagasi. Loodan, et mitte. Jõuame uudistest mainida ühe uue linnamaasturi turule jõudmist Seatilt. Me rääkisime üle-eelmine saade Seatist, kui kihvt automark see on. Just. Ja nüüd on Tarraco. Ma ei tea, kas ma hääldan õigesti või? Tarraco. Ta on vist ühe Hispaania linna nimi peaks olema. Tarraco siis on väga selline, ma ütleksin, Volkswagenilik linnamaastur. Volkswagenilik ta on, kes tahab kohe mõelda, et milline see on, kelle konkureerib Škoda Kodiaq oma ja perest. Ja Tiguan ka vist või? Nende siis platvorm või? Platvorm sama, aga ta nagu hinnaklassi ja olemuse poolest läheb ikkagi Škoda Kodiaqi mängumaale ja on teinud ühe asja väga õigesti, näeb parem välja Kodiaq. See on kõik, mis vaja on. Selles mõttes nagu mootorid ja tehnika on ju nagu nii. Kui tahad Kodiaqi, mis on parem kui Kodiaq, siis osta Tarraco. Väga kihvt. Et see on selle auto suurim uudis, kui ta kohale jõuab, siis teeme sõiduproove ja vaatame, kas nupud asjad kõik toimivad sama hästi kui Volkswagenites. Aga see esimene asi on õigesti tehtud. Aga ma saan aru juba, et tal on päris lai varustuse valik, et juba ka alguses tuleb kohe välja 7-kohalisena variant ka ja kõik, kogu värk. No eks nad peavad selle margi ka kuidagi saama sama edukaks kui Škoda. Muidu ei oleks mõtet seal vist teha neid asja. Ja see on oluline, et sa pakud varianti inimestele. Selge, eks ta siis, millal tuleb Eestisse, kas sa tead? Järgmine aasta. Selle aasta lõpus saab juba tellimusi esitama hakata ja saad kevadele vastu minna uue Seati linnamaasturiga. Selge, see oli meie uudiste kokkuvõte, mis meil on südamel ja peas viimasest nädalast. Teeme nüüd väikse pausi ja siis räägime proovisõidust. Autotund. No nii, autotund läheb edasi. Meie saate teine pool kulub nüüd ühele sõidukile tähelepanu. Pöörama jäägitu tähelepanu. Ja kui ma ütlesin, et saadet sissejuhatades, et see on klassik, siis ta ei ole mitte klassik selles mõttes, et ta on vana auto, küll aga see auto, mark, bränd, mudel, kõik see on klassika ja ikoon isegi. Ma ei oska rohkem suuremat sõnu kasutada, aga see oli Kaur Ilves, siis Kaur sõitis meil sellise autoga nagu Porsche 911 Carrera 4S. Jah, see oli vägev kogemus ja ütlen ausalt, et see on olnud selline eluaegne unistus mulle, et ma olen niimoodi mõõduka aktiivsusega umbes 30 aastat tarbinud suhteliselt head autoajakirjandust ja see tõstab ootused väga kõrgele, et selle aja jooksul ma arvan, et ma olen lugenud sadu erinevaid teste sellest, kui hea Porsche 911 on, et kuidas ta tõesti suudab olla enda sellise, ütleme isegi tagasihoidliku välimuse juures nagu niivõrd palju parem kui mõni teine superauto. Ja see on ka põhjus, miks ma ei ole tahtnud varem taga sõita. Selles mõttes, et mul ei ole olnud võimalust teda põhjalikult tundma õppida. Et sellist autot tulebki, sa pead võtma aja, et sa saad tasse sisse elada, sa saad nagu nii-öelda kõik tema nurgatagused läbi käia ja loomulikult
mingisugust pettumust seal ei olnud, et meil heideti ette kommentaaris, et me kiidame teda liiga palju, aga siis ma pidin selgitama, et noh, tõesti nagu nii see olukord ongi. Ja põhiline, mis üllatas, oli just see, et esimene küsimus nagu ikka, et kui sa lähed väga kõva sportautot ostma, kas sa saad teda tarbida normaalolukorras linnas? Milline ta on sul nagu igapäevasõidukina, sest see on ju 95% ajast seda ju tiksutaga kuskil. Ja esimene asi, mis hämmastas, oli vedrustus. See on midagi täiesti müstilist, et millest ma siiamaani väga aru, et kuidas see võimalik seda sõidata, aga linnast on täiesti normaalse nõtkuse ja pehmusega tarbitav auto. Ta ei peksa, ta ei lõhu, ta ei anna sulle kuidagi nagu tunda niimoodi, et sul oleks vastik temaga sõita. Ja selgelt nagu saad aru, et täpselt see asi, et kui sa võtad ühe toote ja lihvid seda 50 aastat, mida nad tõesti ju teinud on, nad isegi nende põhilised kerejooned on jäänud samaks. Aga see, mis pinna all tehtud on, et see on midagi täiesti teistsugust. Tead, aga äkki teekski väikese sellise sissejuhatuse, et 911 see on ütleme, paljud oleks Porsche sünonüüm, on ju, et kui Porsche, sa mõtled 911 ja see mudel on ligi pool sajandit vana. Jah, 91, jah, 55 aastat. Ja see välimus, ütleme, räägiks disainist ja välimusest, ta on kindlasti on ju see, ta ei näe praegu välja, nagu ta oleks pool sajandit vana mudel ja mingisugune, ma ei tea, viimane facelift, vaid ta on ikkagi väga moodne auto. Ta on moodne, aga ühest küljest ikkagi väga klassikaline, et kui mõelda tema nii-öelda nagu silueti peale, siis võib-olla paljudel, kes mäletavad ajast, et meenutab see isegi natukene nii-öelda seda Volkswagen Põrnikat, mis ju samamoodi oli disainitud Porsche poolt. Ja see sama see, kuidas öelda eesti keeles, see luukpäralik tagajoon, ju seal on täitsa leiad üles selle koha mõlemast autost. Muidugi, ja vaata, et esituled, mis on seal tiibad, ümmarksed esituled tiivakaarte sees, vanasti olid nad tuntavamalt nagu seal üleval, nüüd on ta rohkem voolujoonelisem, aga ta on. Ja see on selle auto ju tegelikult, ma nägin seda autot, mitte siis, kui sina sõitsid sellega, aga enne kui proovisid läbi sai, ma suutsin selles autosse istuda isegi ja kõrval istu ja kohal kaasa sõita. Ma nägin seda autot ja see on tõesti väga eriline tunne ja sa vaatad seda disaini, ta on moodne auto, aga ta on nii ajatu selline, tead, et mul hakkis kohe selline mõte, et tänapäeva autodisainis on mingid sellised lained või trendid, kas mingite aastakümnete kaupa või sa näed ju autosid muutuvad 90, 2000, 2010. Ja siis on mingi teine näide sellest, kus disainer on leidnud 4 rattal mootoriga liikuvale seadmele mingi nagu suht universaalse vormi pool sajandit tagasi. Ja muidugi ta on muutunud, aga see vorm põhimõtteliselt pole muutunud. See on nii nagu perfektsusele lähenev, et kuidas me disainime kui sa hakkad nuga disainima, sa disainid käepideme ja terava osa, sa oled leidnud perfektse noa, mis pole vaja trendidega muutuda. See on nagu auto nagu mõte. Väga hea paralleel selles mõttes, et ütleme autodisainerid, ma olen kuulnud, et kui ta läheb Porsche'sse tööle, siis öeldakse, nüüd sa oled kätest jalgades seotud, et nüüd sa ei saa enam unistusi teostada. Miks nii vaadata? Nagu pigem on see, et sulle antakse juba perfektne asi, et sinul antakse võimalust võib-olla veel natuke perfektsemaks teha. Kas see auto, millega sina sõitsid 911 Carrera 4S, tee korra mulle ja kuulajatele väike vahe sisse, et mis need 911 on ju päris mitu erinevat valikus? Jaa, 911 on nüüd aja jooksul päris pika mudeli rivi omandanud, et eelkõige tänu ju sellele, et Porsche on ühtlasi väga suur linnamaasturite müüja, mis annab selleks rahalised võimalused ja mille poolest mina ütlen, et jumala eest müüge ainult rohkem kui enne siin Makane, kui 911 mudel rivi on nii tugev, et seal on ma olen mingi 20 erinevat varianti, sa saad endale absoluutselt kõike valida, mootori võimsuse vahemik on 370 kuni ütleme 570 hobujõudu, tavalistel sellistel mudelitel, erimudelid GT2 RS, sellest ei ole mõtet rääkida, mis on 700 hobujõudu. Aga seal on kõike, sul on lahtiseid autosid, sul on tagarattaveolised autosid, sul on 4-rattaveolised autosid ja siis on sellised vahemudelid, mille nimi on veel Targa, et mis on natuke teistsuguse disainiga. Ühine nimet on ikkagi see, et jällegi, ta on võimekas sportauto, aga ei ole unustatud praktilisust. Et kui on lühem juht, ma ütlesin täitsa tõsiselt, et 4 inimest saavad selle autoga sõita. On ka võimalik täiesti taga istuda. Aga mitte täiskasvanud väga. Sinusugused vist taga. Ei, minul 1,90 ei saa. See on sellega ma olen nõus, et sinna ma ei läinudki. Ja teine asi võib-olla, mis nagu hämmastab inimesed, et kui see auto näeb selline võib-olla, linnas on näiteks tumeda sellise Porsche 911-ga, ega inimesed ei vaata väga palju seda autot kuidagi niimoodi, nagu Ferrarit või Lamborghini, et jumal hoidku, mis peletis see nüüd siis on. Et pigem kes teab, see teab ja kes ei tea, see vaatab niisuguse positiivse, seda on ikkagi üsna positiivne kuvand, ma ütleks, et see jutt, et sa sõidad nüüd sportautoga, et seal peaks tingimata mingi negatiivne maiki juures olema, pigem mitte, 911 on ikkagi selline
esmamulje, ma arvan, esmareaktsioon on positiivne. See on hästi tsiviliseeritud, tead, siuke hea maitsega sport. Hea maitse, jah, peaks ütlema selle kohta just. Et sa oled osa ajaloost, kui sa sellega sõidad, et peaasi, et sa väga rumalalt ei käitu sellega liikluses. Mida me kahjuks olime sunnitud tegema, kuna auto on jäänud 2 päeva meie käes. No nagu... Saad kui sunnitud kogu spektri läbi käima, siis jah. Aga kas ta on ka kõige, tundus mulle siiamaani selline nagu turvaline valik. Natuke, ma ei tahaks seda nagu negatiivselt kõlama panna, aga et sul on, oled saanud oodatult või ootamatult rikkaks, sa oled valmis panustama 100 ja 200 000 vahele ühte autosse ja siis nagu vaatad ühte kuulsat itaallast, mõnda teist, võib-olla piilud Inglismaale ja siis võtad Porsche, sest see on nii kindla peale minek. Kas ta on igav valik või kas ta on turvaline valik? See on hea küsimus. See sõltub ilmselt väga palju sellest inimesest, et mida ta autos otsib endale. Okay, ma tegelikult võib-olla sõnastan natuke lihtsamalt, et miks sa arvad, miks on nagu liiklus, miks Porsche müüb ka Eestis, nagu ütleme Eesti mõistes hullumeelselt palju sportautosid? See näitab, ma arvan seda, et meil on ikkagi väga palju selliseid entusiaste, kes peavad lugu tõeliselt heast sõidust autoga ja ma mõtlen head sõitu seda, et kui sa tõesti tahad sa viite ringrajale, kui sa vaatad näiteks auto 24 ring, neid open trackide tulemusi, top 50 julgelt 2/3 on Porsche't seal ja sinna me jõuame natuke pärast, et miks nad just seal on. Et ta annab sulle seda mõlemat, ta annab sulle võimaluse ringrajal teha hullumeelsed aegasi, samas nautida mingisugust kurvilistelist teed, mida sa tunned täiesti nagu maksimaalselt ja eelkõige veel tänu sellele, et paljud sellised võimekad auto on ikkagi sellised, kus mootor asub ees. Porsche 911 tunnus on see, et ta on taga mootoriga. See tähendab seda, et ei ole isegi mitte keskmootoriga, vaid mootor asub taga teelest natuke tagapool. Kunagi oli selline, see tähendas sellist ohtlikku retsepti, et kippus ära minema libedatel teedel. Aga nüüd on jõutud sinnamaani, on suutsud selle täiesti ära lihvida. Ja see annab sõiduomadustes väga-väga palju juurde, sellepärast, et näiteks BMW, paljud rõhuvad sellele, et võiks olla 50-50 kaalujaotus. Et see on justkui ideaalne. Ideaalne on sellisel juhul, kui sa sõidad kurvi ühtlase kiirusega, mida sa ilmselt ei tee. Kui mootor on taga, see tähendab seda, et su kaalujaotus on 60-40, see läheb väga tehniliseks, aga mis tähendab seda, et sa kurvi sisse pidurdades on sinu rattad märksa ühtlasemalt koormatud, kui näiteks autoga mine mootor on ees. See tähendab seda, et kõik 4 ratast saavad maksimaalse jõuga pidurdada, palju paremini kui näiteks eesmootoriga olev auto. Ja kurvi sisse jõudes on omakorda see tagamootor annab sellise kiire suuna, kui sa tuled sinna jõuliselt sisse, on sul auto kohe valmis kurvist lahkuma ja nii kui sa hakkad kiirendama, see tähendab seda, et see mootor istub sinna maha, sulle meeletu pidamine kurvist välja minemisel. Räägime kohe sõitmist edasi, teeme siia lühikese pausi. No nii, räägime edasi proovisõidust Porschega, aga see, millega sina sõitsid, oli 4S, see on nelikveoline. Sa ei sõitnud tagaveolisega, aga kas sa kujutad ette või miks see nelikveoline erineb sellest tagaveolisest? Jah, ütleme meie tingimustes nii kurkus ei ole, et jah, loomulikult ma oleks tahtnud ideaalselt proovida 911 GTS-i, mis siis oleks olnud nii-öelda selle 911 seeria, räägitakse see kõige magusam koht, et 450 hobujõudu ja puhas tagaratte vedu. Aga 4S oli selles mõttes palju huvitavam kogemus, et just ka võrrelda seda, et kas see 4 vedu või nelikvedu siis rikub seda sportauto tunnetust. Ja Porsche puhul on kindel vastus on ei. Et ta on enamus ajast, on ta puhtalt tagaveoline. Seal oli isegi võimalik sisse lülitada režiim, kus ma nägin, et kui palju jõudu ta parast esisillale saadab. Et enamus ajast on esisild üldse välja siduriga lahti ühendatud, ta ei ole taga. Ja ta tuleb mängu siis, kui ütleme, läbid suure kiirusega kurvi, hakkad kiirendama, siis ta juba saadab sulle mingisuguse koguse jõudu sinna ette, aga kõik see käib niimoodi taustal ja nii intelligentselt, et ta tõesti teeb maksimaalselt selleks, et sul ühtlasi oleks hea juhitavus ja maksimaalne pidamine ja kiirendus kurvist välja. Ja samal ajal, kui on tõesti libe, näiteks oli vihmane tee, ta ikkagi tal on see tagaratteveo tunnetus, kui sa tahad, sa saad selle saba õrnalt niimoodi liikuma ja siis tulevad esirattad mängu. Kruusa peal samamoodi, käisime ka Kruusal 19-ga, lihtsalt selleks, et olla kindel, kuidas ta ka Kruusa peal käitub. Paigalt start on, kujutan ette, umbes sama nagu Tänaku WRC masinal, 4 ratast meeletult kraabivad, aga auto sööstab paigalt ära, ma arvan, ta saab 0-100 mitte 3,8 sekundiga kätte, aga ta saab võib-olla 4,5 või 5 Kruusa peal. Mis on ka hea teada. Ja linnas on teine asi, mis võib-olla sellisele hardcore tagaratteveoga harjunud inimesel meeldiks see, et sa saad niimoodi, kui on see võimalus ohutult jälle
jällegi on avaramad kurvid, et noh, saaks natukene võib-olla niimoodi külge ees sõita, et selle autoga on see veidi keeruline, et ja aga põhjus on see, et tal võiks rohkem jõudu olla, nagu ma ütlesin. Et ühtlasi suurem jõud võib-olla ei tähenda ohtlikkust, vaid seda, et sa saad nagu vajadusel, kui ta sõidab külge ees, sa saad seda jõudu juurde anda, sa saad hoida seda libisemist. Noh, Tarmo istus peal, ma tegime seda ühte ja teiste ja siis see lõpp oli pehmelt öeldes väga järsk, et noh, nii ta ongi linnas, et ta lihtsalt haagib ära ennast seal ja sa ei saa enam midagi teha, siis sa võtsaks valmis olema. Aga noh, muudes tingimustes ta on täiesti võrreldamatu. Oli ka kirjeldus sellest, et kuidas me sõitsime ühte kurvilist teed, märg ja noh, järjest nagu hakkad niimoodi vaikselt neid piire nihutama, et sa oled kuivas harjunud igasuguste sportlike autodega. Ja see, kuidas ta leiab selle pidamise kurvis üles, just see hetk, et esiteks sa tuled kurvi sisse, noh, mõned kurdavad Porsche 19, et see on alajuhitav, et ta on esiots on kerge. Ta on alajuhitav sellepärast, et sa sõidad selle autoga valesti, sa ei pidurda järelikult piisavalt tugevalt kurvi sisse. See tähendab seda, et kui sa tuled kurvi nii-öelda kiirendades või lihtsalt jalg gaasi pealt maas ja keeradki järsult, loomulikult auto on alajuhitav. Aga kui sa tuled niimoodi kurvi sisse, et sa pidurdad auto kurvi tugevalt sisse ja hakkad vaikselt keerama juba, siis ta võtab kohe õige suuna. Tagumine ots on nagu niimoodi veidi kergemaks tõstetud, autol on suund käes ja siis sa annad kurvi keskele, annad gaasi ja ta lihtsalt lendab sealt välja. Noh, nii kaua, kuni muidugi lõpuks heas mõttes lendab ja heas mõttes täpsustame igaks juks ära, et õiges suunas mööda teed, et noh, ja siis sa lõpuks leiad selle, just selle piiri üles, mis ei ole sugugi hirmus ega ohtlik, vaid et sa tunned täpselt seda, et kus ta omadega on, et jällegi, et nüüd me vaikselt läheme ja kui ta hakkab libisema, paljud kardavad, et nii, et nüüd mootor on taga, see on see pendli efekt, et paneme kui Valda pika varrega keerutama ja siis nagu lendab minema. Ei ole tegelikult niimoodi. Et tema jaoks on see nii-öelda siuke kerge külg libisemine, kui sa oskad autoga sõita, see on täiesti selline loomulik osa temast. Ja me peame rääkima helist ka. Sattusin sõitma Järvevana teel tunnelis, kus oli parasjagu 1911, juhuslikult ma olin selle sama auto sees ka, aga see auto sellises kohas annab sulle eriti selle kuulmise, mida kuuleb tagumine juht, kui sa ise ei ole selle auto sees. Ja need helide maailm on ka väga rikkalik. Nojah, heli oli teine teema, mida ma tahtsin ka läbi käia, sellepärast, et väga-väga palju on saanud 911 kriitikat, kui nad läksid turbomootori peale, et nii, et nüüd on korras, vabalt tingava Porsche ajad on läbi, mootori helid on kadunud, meil ei ole enam mitte midagi otsida. Ja ma ei ütleks, et see ei ole kindlasti tõsi, sellepärast just nimelt, et kui sa õpid seda autot tundma, nagu ma kirjutasin, ta vokaalsus pööretega väga-väga palju muutub ja see on puhtalt sisse disainitud ja see on kui see, et sa ei pea enam jälgima tahomeetrit selleks, et vahetada käik ülesse. Sa kuuled kõrva järgi, ta teeb selle viimase uilgamise, viimase 500 pöörde peal ja siis sa tõmbad järgmise käigu. Sa tead seda. Et teiste autodega, mille turvad peal on, nad teevad küll ägedat jorinat, aga võt, sa ei saa päris täpselt aru, kas ta nüüd on 5000 ja 6000 peal või ta on üldse pöörasamadega piiras tähendab. Et kas see on häälestatud juhi jaoks niimoodi välja, et sa oled selle autoga nagu sünkroonis, sa tead, mida mootor teeb? Ja täpselt, et sa õpid seda mootori häält tundma just, et ja see viimane täpselt annab sulle selle ise vokaalselt teada, nüüd ma jõuan sinna lõppu. Ja see on täielik kaif, et mingil hetkel oligi, kiirendasin seal teine, kolmas ja neljas käiki, võtta siis tõusevad käe peal karvad püsti, et see ei saa olla, kurat, võtaks niimoodi, et see on nii hea. Päriselt, et nii ta ongi. Porsche hinnad algavad üsna kõrgelt, sealt korralikult 6-kohalised arvud on hinnalipikul. Kahjuks küll, jah. Palju see 4S maksis? Tema baashind oli 120 ja koos lisavarustusega oli isegi 150, et mõnes mõttes ei ole nagu mõtet rääkida sellise auto puhul, et mis see nüüd see hind täpselt on ja kui palju ta ei ole aga ma küsin niimoodi, mis sa, Kaur, arvad, et keegi annab sulle tšeki sellise hinnaklassis ja saab siin poodi autot ostma. Ja valikus on ju päris palju ka poode ja päris palju mudeleid ja brände ja see on väga selline ebaratsionaalne ja puhtalt subjektiivne nagu valik, aga mis sa ütled, mis sa teeksid selle, kas sa läheksid sinna Porsche poe poole või mitte? No loomulikult läheksin, sellepärast, et ma olen nii-öelda ainult tutvunud siiamaani 30 aastat teooriaga ja nüüd ma sain põhjalikult seda praktikat näha. Et minu jaoks on kindlasti oluline ka see, et kui juba sellist autot osta, siis ma ei tarbiks teda ainult nii-öelda linnas ja kuskil kurvilisel teel, et ma läheks ikkagi korralikult taga ringrajale ka. Ja seal ei ole mingit kahtlust. Et ma kirjutasin ka sinna kommentaaridesse, et kindlasti oleks see Porsche, ta oleks kindlasti ka GTS, mis ei ole kõige võimsam, ta on 450 hobujõudu. Ja siis ma tatsaks ühe inglise firma juurde, kes panevad sinna juhtme külge ja teevad selle 450-530,
ma saan küll aru, et garantii nagu selle peale hävib, aga ausalt öeldes mind see absoluutselt ei huvita ja siis saaks sellest GTS-ist hoopis teistsugune auto, et oleks ühtlasid, oleks hästi praktiline, seal 4 kohta, vedrustus on mugav nagu näiteks GT3-l ja GT2-l, mis on väga tugevalt ringi poole kaldu. Aga sa ütlesid mitu korda, see on praktiline, kas sulle golfikott ikka mahub sinna kuskile või pigem ei mahu? Aga kus just tagumised, need 2 istet saab alla klappida, niimoodi, et sinna tekib veel selline teatavat sorti ruum, et aga ma ei mängi golfi. Väga hea, ma ka ei mängi. Mina selle auto puhul sain, Kaur selle andis õhtul minu kätte, et ma selle järgmine päev tagasi viiksin, see oli seal mõnikümmend kilomeetrit lubatud veel, siis käisin korraks sain Hansuga kokku. Aga selle puhul oligi, mina neid, ütleme, sõidu peennüansse nii hästi ei tea, aga seesama kogu see auto väljapeetus, et ma oleks põhimõtteliselt istunud nagu, ma ei oska öelda, miks, mitte hea see kallasmus, aga nagu tavaliselt BMW-s või, et seal olid seal kõik lisavarust oli olemas, kuskilt ei olnud seda, et see auto on nüüd askeetlik või et kuna ta on nii võimas igat pidi, siis ta lärmab mulle kõrva ja ma ei saa tegelikult sellega igapäevaselt elada. Ma kruisisin sellega korraks Tondile, Kalamajast sõitsin tagasi, järgmine päev viisin Porsche esindusse ära ja et saaks elada küll sellega. Sai asju ajada küll, jah. See nagu jättiski põhilise mulje, et it's okei auto 911, et saab küll Tallinnas sõita, jah. Sa oled nõus kompromisse tegema. Ja teine asi, mida võib-olla veel tasub ikkagi rõhutada, et see Porsche inseneride fookus väikestele detailidele, mis sind autoga ühendavad, et sellist istet ma ei ole üheski teises autos kogenud. See on nii-öelda Porsche mõttes standardne sportiste, aga sa istud sinna sisse ja ta tõesti nii-öelda nagu imeb sind endasse, ta toetab sind täpselt õigest kohast. Sa saad seda täpselt enda keha järgi panna. Ma ei tea, kuidas sulle, Tarmo, tundus, et no ma ütlen, liiga vähe aega oli, aga ma seal väga ei sättinud, et pigem vaatasin lihtsalt seda ennast peeglist, et näete, ma olen Porsches. Vaat selline väike selline peegeldus sellest, kuidas 911 on, mida siis meie saate olijatele avaldab. Ma arvan, et jah, et kõige rohkem, et kui nüüd Kauri juttu uuesti üle kuulata, siis sai vastuse minu küsimusele, et igav auto see küll ei ole. Igavast autost niimoodi pikalt rääkida ei ole võimalik. Ja ma ütlen seda ka veel, et see on väga suur vahe on selles, kui sa vaatad ükskõik mis kandjalt pilte sellest 911, vaatad artiklit ja loed või vaatad videot ja kui sa katsud ja näed seda autot päris reaalsuses, see on midagi muud. Nagu iga hea disainiga asjaga, aga meie saateaeg on läbi, aitäh kuulamast järgmise nädalani.